Bon nochi, bon bini den Power News directamente for di Piedra Plat, Aruba. Nos ta yega te den boso hogar aki na Aruba, Boneiru y Kòrsou. Bon nochi tambe na tur esnan ku ta siguiendo nos a traves di nos medianan sosial. Den nos titularnan di awe tin entre otro, Problema di Parkietenbos tin atenshon di Minister Schwengle y De Meza. Proyecto Green Corridor avansando den bon caminda. Segun Dangui Oduber, gobierno no tin ningun plan concreto pa tereno Apa Bushiri. Noticia ta cuminsa awor. E problema di e dump na Parkietenbos tin e atencion di Minister Alex Schwengle y Mike de Meza. Asin ta papia riba esaki na varios ocasion caba, unda diferente investigacion a wordo haci pa asina busca e miho solucion pa esaki. Pa e mandatario di salud, e dump riba su mes no ta algo bon pa salud di ningun hende, e ta splica. Di mi mesun ervaring mi por bisa bo ku mi ta kere ku nos mester bai hasi un par di kos sigur. Uno, mester bai wèg e sushi mas hopi posibel. Nos di nos banda a ta papiando ku PAHO pa hasi un wateronderzoek di e pais Aruba. So bèp a hasi un onderzoek un dos aña pasá segun mi di e kalidat di awa na Aruba. Pero e awa ku nan mes ta produsí i Nan hasiel na e momento ku nan ta produsié te ku e ta sali efe kramchi. Un ku bon resultado by the way. Pero eigenlijk nos mester un análisis di e awa kompleto rònt di Aruba tambe i loke ta riba Aruba. Esei ta na kaminda i nos ta premirá ku nos ta bai tin un par di problema einan pasobra e dump tambe aparte ta duna un duna un overlast grandi na e holó. E tin su riesgonan, vooral si tin huma ku de sushi ku ta kima, bo no sa eksaktamente kiko tin den e aire e ora i e por kousa dañonan na salud di e poblashon serka di e dump. Entre otro por kousioná atakenan di asma, por duna bronkitis króniko, por duna infekshon di pulmon, etcetera. Pero tambe mi ta preocupa pa e awa dor cu e no sa cu e dump su laagnan ta asina grandi, e ta primi y ta produci sushi cu tambe ta drip bay den e awa. Dus e ta un preocupacion grandi. Mi ta kere nos tur ta consciente cu nos mester bay take care di e asunto aki as fast as possible. Ami ta ey pa duna sosten na mi colega, dus pero e maneho en principio ta den su man. Dus nos ta colabora cu otro. Aan de andere kant tin un, por bisa tin un responsabilidad di gobierno cu gobierno mester carga. Aan de andere kant pueblo tambe tin un responsabilidad di bay carga. Den sentido cu nos sa cu un gran parti di e sushi bo por recycle. Manera sushi di resti come etcetera bo mes por recycle na cas. Si bo tin un bari special y bo tin un seri santo banda di dje, tur dia bo por tira bo mesun sushinan cu ba cu bo no a resti cuminda etcetera y bo ta tap'e cu santo e no ta molesta pa yu hende y al final di dia na e bom lo sali compost cu bo por usa bek pa bo matanan. Pero tin diferente otro manera cu bo por recycle. Papel ta facil pa recycle, plastic ta facil pa recycle, bleki ta facil pa recycle, pero nos no ta bezig ta separa na cas. Nos ta tira tur cos hunto, por ehempel nos ta tira bateria. Hopi hende no sa, pero bateria ta un ko masha tóksiko mes. Sparlamp, bon pa spar koriente, pero sumamente tóksiko. Tur nos ta tira huntu. Dus mi ta kere parsialmente, e definitivamente tambe ta sigur ku e maneho mester ta mas kla pa nos bai take care di e dump as soon as possible. E no ta bai logra den un aña, klaro, pero bo at least bo mester kumsa i get ready dje. Mi sa ku mi kolega tin un plan pa nan ke bai recycle parti di e sushi pa produci natural gas. Mi ta kere esei no ta un mal idea, ta un bon idea, pero ainda bo ta bai keda ku basta sushi ainda ki bo ta hasi kuné. Pero mi ta kere si bo ta recycle full bo ta resolve un problem grandi. So tin hopi kos bo por spar nan i ku tempu bo ta bende nan. Karton bo ta bo por spar, hero nan ta hasiendo parcialmente kaba. Dus mester bai wak Kon nos ta bai hasi ku Serlimar eigenlijk? Pasobra esaki ta kai bou Serlimar. I i i mi ta kere einan nos mester bai por ta review e business case ku nos tin kon nos ta manehando sushi. E proyecto di Green Corridor ta avansando rapidamente y Jossy Kock cu ta encarga cu e proyecto di splica kico ta bay ta e siguiente fasenan cu lo traha riba nan. Señor Kock ta alerta na automobilistanan pa tene bon cuenta cu cambionan den trafico cu lo ta tumando lugar. Pa nos kuminsá ku e proyekto di Green Corridor ta asina ku aktualmente e kontratista ta bezig na e brug chikito di Mahoma na unda ku aktualmente e ta trahando e balkinan prinsipal ku tin ku bai sostené e parti ariba di e brug chikito aki pa asina unda e tráfiko por pasa riba dje. Tambe e krusada di Mahoma mes, manera ku boso por a ripará, e promé parti di e rotonde di Mahoma ya kaba ta kla i dentro di dos siman esaki lo bai wòrdu habrí parsialmente, meskos na e solushon ku nos tin na Sero Teishi, na unda e ora ei e Kompania ta bai konsentrá riba e parti drechi di e rotònde pa asina por forma i sera e parti di rotònde aki. Enkaresidamente di nos banda nos ta pidi pa e públiko, foral e outomobilistanan ku ta hasiendo uso di e kaminda prinsipal, ku aki dos siman ta bai tin kambio di tráfiko den e sekshon aki i pa tene debidamente kuenta Ku esaki i pa redusí velosidat na unda ku esaki ta wòrdu indiká dor di bòchinan di tráfiko. Al mismo momento e rotònde di Seru Teishi lo bai habri tambe aki dos siman. Esei ta en konekshon tambe mirando ku nos ta bai sera e parti di Mahoma, Seru Teishi lo bai den funshon. Akinan tambe enkaresidamente mi ta pidi outomobilistanan pa tene kuenta ku e kambionan ku ta bai tin e ribanan ku ta bai wòrdu indiká riba e bòchinan di tráfiko i desvionan. Ta asina ku entre krusada di Mahuma i Sero Teishi outomobilistanan lo tin ku bai hasi parti di e kaminda nobo lo bai den funshon. E dos konekshon ei lo bai ta den uso pa tur tráfiko e momento ei, pa asina e kontratista tin e oportunidat ku e por traha unda riba e rotonda di Mahoma i dos riba e kaminda eksistente entre rotonda Mahoma i Sero Teishi. Pa es motibu atrobe nos ta pidi pa e outomobilistanan tene bon kuenta ku e kambionan di tráfiko ku lo bai tin. Esakinan ta ta mínimo, pero paga bon tinu ora bo ta yegando na e krusadanan aki. Siguiendo bai ariba, aktualmente e kontratista tambe ta bezig na e Rotonde di Kibaima. Esaki a custa forma caba pa bandi pa nort y mande cu e parti aki kera cla, lo bay haci e cambionan necesario. Pa tocante e brug mes di Spaanslagoen, siman cu a cabi pasa ey, ke men djadomingo y djarason, nos e contratista a logra di cera full E brug su konstrukshon prinsipal, e ark, manera ku nos ta yam'é, tur dos banda e ark a wòrdu será. Por sierto, e promé banda a sosodé djadumingu i di dos a sosodé djarason ku a pasa ei ku a formalisá ful e konekshonnan di e ark. Apa resientemente a duna un presentashon na e Komishon di Kompanianan di Utilidat i segun parlamentario Dangui Oduber a sali na kla ku gobièrnu no tin ningun plan konkreto pa e terenonan di apa i Bushiri. Nos ta bai pa nos promé korte komersial, keda bo huntu ku nos ora nos ta bèk tin mas informashon. CMB ta duna bo un man pa kumpra, mehorá i biba den bo propio hogar ku e hipoteka inovativo ku ta laga bo kumpra un kas eksistente na bo alkanse, remodelá i drenta pa biba aden den ménos tempu i na un interes atraktivo di 6%. Bishitá nos online calculator na cmb.loans ku fasilidat di preaplikashon instantáneo, realisá bo meta di tin un hogar propio i un futuro finansiero mas sólido. Kumpra, mehorá, biba ku bo banko amigo, CMB. No perde bo tempo ni malgasta placa. Bishita Automax Auto Parts, na unda bo ta haya tur sorto di parts pa pone bo auto den bon condicion, incluyendo car suspension, front axle, electric system y mucho mas y p'e marcanan mas renombra di mundo manera Hyundai, Honda, Toyota, Daewoo, Mitsubishi, Suzuki, Chevrolet y mucho mas. Pasa bishita nos na Shiribana na Paradera net dilanti di Big Bird Speelschool. Automax Auto Parts, e amigo numero uno di bo auto. Nature's Discount, e solucion pa bo nutricion. Nature's Discount ta ofrece un variedad amplio di e ultimo productonan y di calidad halto. Nature's Discount ta e miho surtido di suplemento y productonan natural, vitamina, mineral, yerba natural, cuminda organico y gluten free, suplemento pa baha peso, suplemento pa potencia sexual y sports nutrition. Nature's Discount na Palm Beach, Cero Blanco y Pos Chiquito. Nature's Discount, bo cas di nutricion cla pa sirbi bo miho. E regalo. Wara wara, como ke men tres Baconator? It's Baconator, mood detector. Ok, den ki mood ami ta awe? Con bo ta sinti awe? Dushi! Baconator cu ne? Wendy's! Baconator sriracha! Dushi! Bacon and blue na? Wendy's! Tambe nacho chipotle! Tur bo por pidi cu loaded fries! Sin pica, tiki pica, hopi pica, hopi pica! Con bo ta sinti awe? Dushi! Nacho chipotle! Wendy's! Baconator sriracha! Dushi! Bacon and blue na? Wendy's! Baconator, pasa mi sacudi! Wendy's! Segun Marlon Snake e fraccion di mep ta cuestionando e parlamentario y actual lider di fraccion di avp cu e no ta splica pueblo con a para cu e normanan financiero cu a wordo stipula. E parlamentario a comenta riba esaki. Damas y caballeros, normanan financiero cu nos conoce ta den ley di LAFT, manera tur hende ta corda, dia 27 di augustus 2015 cu mep a bin cu tur su hendenan y a kibra e parlamento di Aruba. Nos por corda tur e potretnan, ta poco di colega Rasmijn ta manda e potret n'ey un biaha mas caminda nos tur por a recorda ta con y kico nan a haci akinan n'e parlamento di Aruba, caminda cu den e ley aki a stipula bon cla y cualkier cos si nan no tabatin tempo pa lesa e ley e tempo ey, simplemente nan tabata bezig ta organisando pa bin kibra parlamento di Aruba, por ta ainda nan tin e tempo, mi ta kere si nan no tine como hard copy digital e ta ey ainda den nos sistema. Nan por wak capitulo 4, articulo 14, inciso 2, e ta buta riba pagina 9. Caminda bon cla nos a splica cu e normanan riba cual nos ta bay controla e gobierno aki ta e normanan di, pa cuminsa, e begrotingsjaar na 2015 nos a bisa cu tin mag di tin maximo un deficit di 3.7%. Nos a bisa tambe esaki debt to GDP. Esaki pa 2016 mester ta 2%, pa 2017 e mester ta 0.5% y pa 2018 nos mester tin un overschot di minimo 0.5%, cual ta hiba nos na e siguiente grafico aki. Kaminda ku nos por mira esaki tabata lokual ku nos a akordá. I nos mester bisa ku pa loke ta 2015 ku nos tinele na 3.7%, e sifranan real ku nos a haya ora ku nos a haya jaarrekening a mustra ku ta 2% ta. Esun di 2016 aki mes ta 2%, manera bo sa nos mester wara jaarrekening ei pa nos mir'e. Awe nos tin un presupuesto nos dilanti ku ta papia di e 0.5% ku nos a akordá den e lei aki. Algun dia atras nos gobernador interino Yvonne Laclay Dirks a wordo huramentá y djaluna awo den un reunion público den Parlamento lo entreg'é su credencialnan. Djaluna nos ta bai tin den Parlamento nos waarnemend gouverneur nobo pa asina e por entrega su credencialnan na Parlamento y asina nos ta bai tin un reunion unda cu e ta un reunion manera ta bisa solemne, un reunion plechtig di Parlamento cu unda nos ta invita Gobierno di Aruba, nos ta invita tur e diferente entidadnan, e hoge organonan cu ta ARA, tambe Raad van Advies, Banco Central, Cuerpo Policial, Tur e otro entidadnan cu tin, laga ATIA, Camara di Comercio, pa asina nan ta presente akinan den nos sala di Parlamento pa e Gouverneur e ora lo por haya tur su meritonan y e por tambe presenta su mes den un speech chiki cortico pa asina presenta su mes na Parlamento y na pueblo di Aruba. Bueno, e Gobernador saliente tabata presente ayer na e ceremonia I segun mi e ta e ta sigui e prosedura usual manera ku nan tin, manera mi a por a komprendé ta bai tin un resepshon si parti anochi dia e shete mes di novèmber ku gobernador ta organisando. Mi ta kere einan tambe e gobernadora tabata ta bai ta einan pero e ta mas bien un welkoming pa e gobernador waarnemend gouverneur nobo. Pero esun saliente tambe ta bai ta einan ku ta señora Eya Tromp Yasegaray. Tambe mi kier gradisié pa e labornan ku e tabata tin i komo despues ora ku nos a wak e file preparando pa e reunion tambe ku ta bai tin den parlamento mi por a ripará ku ta el a bin entregá su kredensialnan serka mi persona mes e tempu ei komo presidente di parlamento. I dus for di aki tambe hopi éxito ku e trabounan ku e ta bai tin. Mi ke men ku lokual e ta bai hasi no, mi ta kere siguramente ora ku un hende ta Sali fo'i di un funcion, siguramente e ta bai tin un reto. No, e hopi biaha nan ta bisa cu nan ta bai sosega, pero esei daar komt er niet van terecht. Pero en todo caso, tur cos bon. Y tambe na e waarnemend gouverneur nobo cu ta mustra mi su speech ta hopi bunita, elocuente, y ban spera cu e tin un hopi bon posibilidadnan y asina e tin e por haci un bon trabou tambe pa pais Aruba. Nos ta sigui pa otro korte komersial ora nos bin bek nos tin Greg Cruz ku Power Sports. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. What you see is what you get. Ku CMB i haña te ku mil florin cashback. Finansiá bo outo na 7% i haña te ku mil florin di cashback riba e dia ku bo firma. Ku CMB no tin ningun gastu adishonal. Lokual bo kalkulá, esei ta lokual bo ta paga. Bishitá nos na autonobo dòt com. Pidi bo agensia di outo pa e mihó deal. What you see is what you get. E oferta aki ta válido te ku 12 di sèptèmber 2016. Benefisiá di e tarifanan di roaming mas abou ku Roam Like You Home ora bo ta biahando pa Merka, Hulanda, Karibe òf Latinoamerika riba e ret di Digicel. Pa aktivá, marka strea uno sinku tres hash di bo selular ora bo ta na Aruba òf ora bo yega bo destinashon. Klientenan prepaid ta paga dies florin pa dies dia, klientenan postpaid ta paga 25 florin pa 30 dia. Ku Roam Like Your Home, tur yamada risibí ta gratis i surf pa solamente 50 dollar cent pa megabyte. Pa mas informashon di Roam Like Your Home, bishitá digicelaruba.com. Bo ta der. Der. Awer mi ta der bo, klik riba VOD. Der abo tambe di kleka riba e VOD riba bo remote i escohe entre un gran cantidad di pelicula i seri. Wak nan ki ora cu ta i cuanto biaha cu bo ta desea den un periodo di 24 ora. Mi ta der bo tambe pa klek riba VOD. Setar. Creando conexion. Preview. Deseando bo un felis anochi. Ami ta Greg Cruz y esaki ta informenan deportivo pa awe. Hoben Zion Angela ta logra prome lugar den e competencia di Strider UCA BMX International. Aruba Sport Unie ta cumpli 60 aña y ta habri bunita Olimpiada 2016. Gazelles di Aruba ta gana scata match di Corsou den torneo internacional di volleyball. Chicago Cubs despues di warda 108 aña ta bira Major League Baseball World Series champion. E hoben Zion Angela a logra prome lugar den e competencia di Strider den UCA BMX International na Corsou. Algun siman patras, 297 Sports a publica un mucha homber na harimento competiendo den e carera di Strider y hubada cycling. E potret di e hoben Zion aki a bisa mil y un palabra. E hoben aki a caba di cosecha exito cu su ekipo di Streetwise den e weekend cu a pasa na Corsou. Mester bisa cu Aruba causa furor dor di logra varios premio den e cantidad internacional di Zion tambe a logra prome luga. Un pabia na su ekipo completo, ekipo di Streetwise y henter Aruba cu a bay competi aya na Corsou y a cosecha exitonan grandi. Siguiendo mas informe, ASI Olimpiada 2016 a ranca sali y un bunita apertura y ceremonia. Esaki ta e 60 aña di ASI Olimpiada. Esaki ta nifiká ku e selebrashon tabata grandi. Vários miembronan di direktiva di ASO, dignatarionan i invitadonan tabata presente na e bunita selebrashon aki. Aruba Sports Unie tin 60 aña ta kontribuí na e deporte di Aruba, na e formashon di nos muchanan i hóbennan pa bira un bon siudadano mañan den komunidat. Un pabien ta bai na ASU ku nan 60 aña yudando muchanan i formando hóbennan. Gana pa mas informe pa loke ta trata volleyball. Gazales di Aruba ta gana scatamachi di Corsou den e torneo internacional di volleyball dedica na Richard Meiler Lawrence den feliz memoria. E ekipo femenino bou guia di Jackie Toussaint ta logra vence e ekipo di Corsou den un gran final cu e score di tres pa uno. Un pabia na Gazales Volleyball Organization cu a titula campeon torneo internacional volleyball dedica na Richard Meiler Lawrence en feliz memoria. Cambiando pa informe deportivo internacional, finalmente, despues di 108 aña e milager cu tur hende ta ta warda pa sosode, Chicago Cubs despues di un World Series dramatico ta World Series Championship 2016. Cubs pa prome biaha den 39.466 dia ta bira campeon di mundo, ganando Cleveland Indians cu e score di 8-7 den di 10 inning di e Game 7. E di 122 World Series, un palabra di pabien na tur e real Chicago fansnan, pasobra cu nos a mira cu mitad Aruba awor ta Chicago tambe. Pero un palabra di pabien na Cubs despues di wara 108 aña, awe ta World Series Champions. Y esaki ta tur pa loke ta trata noticia di deporte awe noche. Y ami ta Greg Cruz y esaki ta Power Sports. No pena mas den auto bieu. Orale! Paso na Aruba ki caminda nan ta leu. Bo no por keda mas na pia. Cumpra auto nobo yen di alegria. Cue interes, di mas miho, di mas miho. Pago mensual ta esun di mas abao. Paga den seis aña bek. Ku 6% so di interes. Orale! I e kompetensia di shen meter ta start awor Siever ku un rush di adrenalina i Ali ta na kabes. Korekto Andrew, Ali liderando e kompetensia keto bai. Henter Aruba ta sorprendí. Mira kon Ali ta gana inkreiblemente lihé. Pero warda, bo smartphone? Laga nos wak e ripitishon. Pero Ali bo hasi uso di bo smartphone? Sí, mi mester a hasi un transaction ku no por a warda. Pero Ali. Ku Aruba Bank su app y Aruba Bank Online bo por maneha bo asunto bancario binticuater shete for di unda cu bo ta. Aruba Bank, semper cu bo. Departamento di Cultura ta anuncia Caribbean Festival of Inner Peace. E festival aki lo tuma lugar dia sinku di december proximo na Cas di Cultura, cuminsando pa sheter y mei di anochi. Aruba lo ricibi diferente musico, cantante y bailarin for di Colombia pa e evento aki. Y esaki nan lo trece musica di India y di Turkia y asina ey pa deleita hopi hende. Y esaki ta en parti tambe parti di e programa nos por bisa di meditacion di Sahaya. Y meditacion di Sahaya ta existi hopi caminda caba ariba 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 mundo. Bastante pais ta ta practica e meditacion aki. Y pasobra cu e meditacion ta hopi importante pa nos por logra nos pas interior cu ta tanto yuda nos pa nos por ta nos por bisa nos por ta actua bon den comunidad den un equilibrio perfecto y tambe door di esakinan nos por tin un bon estado di salud. Y mas cu claro nos lo ta treciendo e Anita Basu y su grupo. We are bringing in this group on behalf of Stichting Sahaj Yoga Aruba. We are bringing in this group from Colombia. They are professional dancers, musicians. They're going to perform over here. In Aruba, after Aruba, they're going to go to the island of Guadeloupe. They're going to go to Curacao. And we hope to have this program every year, which is the reason why it's called the Caribbean Festival of Inner Peace, because this group will be traveling from island to island every year, trying to bring culture, music, their culture, music, and show everyone how simple it is to meditate at home and achieve the state of thoughtless awareness in their own homes just by meditating for 15 minutes. The programs are all free. Here we charge $5, sorry, 5 florins for the program to make it uh, to cover the costs, but as such, the meditation courses that will follow later on will all be free to the, uh, to the community. on all the islands. Djadumingo seis di november na Via Floralina tin e tan sperá Interpaso. E biaha aki ta kombiné ku e merkado di Santa Rosa. E dia aki lo tin un variedat grandi di nos artíkulonan lokal, músika, kuminda krioyo i hopi ambiente. Mihor kombinashon ta djadumingo awor kuminsando for di dies or i mei, dies or di mainta na Via Floralina, kaminda ku bo ta bai haya diferente produktonan fresko, kosnan traha na kas, produktonan lokal. Bo sa ku nos merkado semper ta brinda esaki i sigur esaki tambe bo ta bai haya na Via Floralina. Manera mi a bisa nos ta kuminsá for di dies or di mainta i esaki ta bai te ku tres or, kuator. Esnan ku ta deseá di keda, nos nos vendorsnan ku ta deseá di keda mas lat, Pasobra tòg e interpaso ta kontinuá segun mi te ku nuebe or, dies or di anochi. Esnan ku ta deseá di keda, mag di keda tambe ke men te final bende bo produkto, ofresé bo produkto na e públiko ku ta bini bishitá e interpaso riba e djadumingu aki. Kier men nos ta kompleto, nos ta kla, e vèndersnan ta kla, tèntnan ta kla, e invitashonnan ta kla. Kier men abo públiko di Aruba, bo sa ku djadumingu awor bo tin un sita ku nos, dies or di mainta na Via Floralina, kaminda ku e Merkado Santa Rosa ta kombiná ku Interpaso binti dieseis. Esaki pa e ultimo aña ta hopi exitoso, dos evento combina den uno, no? Sí, corecto. Esaki ta di, si mi no ta hera, di cuater aña cu nos ta organisando esaki hunto cu oca, Organisacion Caballista Arubano, caminda cu nan ta organisa e Interpaso binti dieseis. Bo mester tin diferente bishitantenan di Corsou, Merca, Si mi no ta hera Puerto Rico, Colombia, Venezuela pa bin participa den Interpaso kier men nos ta combina esaki cu cu nan y nos mercado Santa Rosa manera semper bon surti, bon carga, cuminda crioyo, cosnan fresco, productonan local tanto pa cutis, cabey, tur esaki bo ta bay haya den nos mercado eynan na Interpaso via Floralina diadomingo wor cuminsando for di dies ora di mainta. A continuacion nos ultimo corte comercial. Keda bo hunto cu nos. E promé steamer ku bo por tene den bo man ku tin e Karcher Cleaner Performance, diseñá pa limpiesa profundo di flur i superfisie. Rápidamente ta transformá e trabou duro di limpiesa usando nada otro ku awa. Esaki ta e manera apropiá pa hasi bo kas limpi. Buska di bo awe mes na Caribbean Fasteners. You keep playing where you shouldn't be playing. And you keep thinking that you'll never get burned. Ha! I just found me a brand new box of matches, yeah. And what he knows you ain't had time to learn. These boots are made for walking, and that's just what they'll do. One of these days, these boots are gonna walk all over you. La petite robe noire, my new couture dress, Guerlain. Digicel ta ofresé e último modelo di Samsung Galaxy J5 grátis! Awor ku e pakete di Hybrid pa solamente shen florin pa luna por disfrutá di e modelo espetakular aki. Ademas, risibí sinku gigabyte di data i bintisinku florin di krédito. Oferta ta válido tanten ku tin den stòk. Bishitá un di nos tiendanan awe mes. Digicel. Nos ta biba den diferente mundu. Den un mundu di video i potrèt pa kompartí momentonan inolvidabel. Otronan di kompartí storia pa orasnan largu ku amigonan ku ta leu fo'i kas. Otronan di hunga wega sin stòp te ora bo gana. Den un mundu di anochinan largu yená ku músika pa fiesta sin fin. I e mundu di aventura, hasi lokura i kompartí bo eksperensianan na kaminda. No ta importá kua ta bo mundu. Seter su paketenan di Postpaid You ta bo opshon ideal. Ku Seter Postpaid You bo tin tur kos den un solo bundel. Pasa na kualkier di nos teleshopnan òf Seter Store i apliká. Seter! Creando conexion. I'm about to reclaim the city. This is only half of the memory. It's just part of the path that you never see. I feel like I'm the last of a legacy. Like I'm out running the past. These walls could talk, they will sing to me. The title best ever got a ring to me. When it's too true, you know it ain't pretty. I'm about to reclaim the city. Monumentenzorg Aruba ta activo y ta trahando ya caba riba e siguiente actividadnan y restauracionnan pa aña 2017. E aña aki restaura nos Faro, como tambe Nicolas Store y otro aña tin algun proyecto interesante na caminda. Nos a haya hopi actividadnan aña pasa. E aña aki nos a completa e restauracion di e California Lighthouse y tambe di Nicolas Store. Y pa otro aña nos tin hopi plannan, plan pa actividad pero tambe pa restauracionnan. Nos ta bezig cu Aruba Tourism Authority, ata, pa wak si nan por muda na un monumento mas central. Esaki ta e cuminsamento den e proyecto, ta un bon proyecto pa turismo pero tambe pa pa playa. Tambe nos ta bezig na San Nicolas, nos tin e watertoren caba y Nicolas Store pero awo nos ta bezig pa wak si nos por cumpra Uncle Louis Store, restora esaki pa verhuur pa e Departamento di Cultura di Aruba. Otro aña tambe nos a haci pa tres aña caba e Luna di Monumento, pero otro aña nos tin eleccionnan na september, anto lo bira e prome aña sin Luna di Monumento, pero nos ta bay purba si nos por haya nos actividadnan den otro luna di 2017. Anto nos ta bay haya e Nos Herencia proyecto na maart. Tambe nos ta bezig cu un golf tournament na april y nos ta spera cu nos por haya e fiesta di Cunucu fin di aña. Nos ta hopi contento cu Monumentenbureau di Gobierno, Ministerio di Cultura y hunto cu ata nan a tuma iniciativo pa pone borchinan banda casi tur nos monumentonan. Nan a cuminsa cu e borchesnan un par di luna pasa y bo por wak cada dos, tres siman un borchi mas ta yega. Anto awo tur nos edificionan di Stichting Monumentenfonds tin su borchi cu ta splica storia di e monumento y ta na ingles y na papiamento tambe y por hende haya mas informacion di nos monumentonan. Nos ta hopi contento cu esey. Televidente, esaki tabata tur pa awe djabièrnè kuater di novèmber. Pa tur esnan aki na Aruba, Boneiru i na Kòrsou, bonochi. Ami ta Julissa Margarita. Te otro edishon di Power News. Kuida bo kurpa, kuida su manda di bo tambe i perkurá pa semper bo ta riba e kaminda korekto. Te otro biaha.